Новр-ГӀалех, кӀоштах жоп лур ду хӀинца дуьйна дӀа кераллачу префекто Бухадиев Мухьаммада. Шинарин дийнахь иза вовзийтина новрахошна мехкан парламентан спикеро Даудов Мухьаммада. Амма кхеташ дац, муьлхачу даржашкахь хилла Бухадиев хӀинццалц. Даудовс далийначу дешнашца аьлча, дуккха а Ӏедалан даржашкахь Ӏийна ву иза. Хаа луучунна тӀекхочехь яц Бухадиевн биографи. Иза вац цхьанхьа хьахош. Невран кӀоштахь Ӏийра хӀинццалц Кашлюнов Дмитрий. Цунах вина къоман политикан министр Умаров Жамбулатан гӀовс. Кавказан къаьмнийн ассамблеян президента Кутаев Руслана Оьрсийчоьнан Ӏедал бехке до нохчашца коммунисташа лелийна шайтӀан политика юьхьарэцарна. Ша шен YouTube-каналехула арахецначу видео чохь цо боху, Къилбаседа Кавказерчу кхелаша бехкаш тӀе а хьерчош набахте хьийсийна 30 эзар герга нохчо. Уьш нохчийн кегийрхой тоьлла дакъа дара. Халкъах дӀахадор иза пачхьалкхан идеологин доктрина яра, кхоьллинарг Оьрсийчоьнан президентан администраци а йолуш, боху Кутаевс. Цо дийцарехь, юккъерчу барамехь пхи бер хуьлу нохчийн доьзалехь. Ткъа чохь бохкучу нохчийн хила безаш бара доьзалш, амма ца битина Кремло кхоллабала. 150 эзар бер дуьнен тӀе далаза дисина. Ас бехк боккху Путине а, цуьнан Ӏедале а оцу хьокъехь. ФСБ, кхийолу урхаллаш а тӀе а хьовсуш, президентан администрацино охьадаийтина омра ду лелаш, чӀагӀдо Кутаев Руслана. Бакъоларъяран «Мемориал» центро политикан тутмакх кхайкхийна набахте хьажийначу гӀалгӀайн жигархочух Хаутиев Бахьавдинах. ХӀинца иза борхӀалгӀа ву «Мемориало» политикан тутмакхийн статусе баьхначу гӀалгӀайх. Дукха хан йоццуш «Мемориало» церан могӀаре ваьккхина Ужахов Малцак, Барахоев Ахьмад, Мальсагов Муса, Чемурзиев Барах, Погоров Ахьмад, Нальгиев ИсмаьӀал, Саутиева Зарифа. Стохка бӀаьста Магасехь протест гулам хӀоттийра цара, Нохчийчоьнца доза къастош гӀалгӀай латта дӀаделла нохчашна, иза юхадерзо а деза, хӀетахьлера мехкан куьйгалхо Евкуров Юнусбек даржера дӀаваккха а веза аьлла. ШолгӀачу дийнахь вовшахлетара гуламхой а, уьш дӀасалахка баьхкина полисхой а. Теркйистерчу Горагорскан уллерчу керлачу юьртахь АслахановгӀара чӀир йитина шайн гена боццуш бехачу СупкаевгӀарний, МаликовгӀарний. И хилам бовзийтина Нохчийчуьрчу хаамийн гӀирсаша. Пхьа буьтучу барамехь дакъа лаьцна Нохчийчоьнан муфтин гӀовсо Хетиев Ансара а, махкахь цӀе лелачу къаноша а. 10 шо дара доьзалшна юкъа цӀий доьлла. Аслаханов Ӏийса кхелхинера Супкаев Алихана а, Маликов Афхана а карах ягорга юттучу станцехь. Цигахь болх бечу цуьнгара ахча доккхуш вийра иза. Набахтехь ву пхьа шайн гергарчарна а, шайна а тӀехьарчийна хилла шиъ. Иштта дара Маршо радион цхьадолу керланаш. Алсам уьш деша, хаза, ган шу йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.